Sabar malu cai, Gus, sabar. Waké suba ngerti, suba ngerti. Cai dilahirkan dadi manuk, cai suba rindu untuk bertarung, né sabar, sabar. Tapi sorry malu nah, situasi sedang jelék kéné. Gumi uyak Covid adané, maklum nak cai, Gus, maklum. Oto bo, oto bo. Dalam situasi kéné, da ja cai, para bebotohé duén masih pusing uyeng-uyengan. Dini taja nema tangkep, ditu taja nema gerebeg, ulian kena imbas protokol kesehatan koné adané, social distancing apa adané. Ah, cai sing ja ngerti, pegén omong-omongan kéweh kéto. Oto bo, oto bo, oto bo. Jani alih-alihan kéweh kéné, sorry gén malu, Gus, sorry gén. Pipis waké sing ngelah anggon ngetohin cai. Bantuan sosial suba masih telah. Cai harus ngerti, nak, Gus, harus ngerti. Man. Pih, Mané Blong jeg santai san idup Mané, Man. Jeg cara anak sing kuangan tai asané. Bah, yan masalah tai ja takonan ci to suba jelas. Waké anak mula kelebihan tai, Ngut. Cai nagih ngidih tai, né batain siap. Sing, maksud icang Nyoman jeg cara anak sing kuangan apa? Jeg keren tur gagah san, wiréh sembangan suba ngidang kriuk-kriuk ngecelin siap. Idup ini kan perlu masih jangin santai, Dék Ngut. Lén idup waké suba kéweh kéné, bansos suba masih telah. Lén buin lantas tambahan beban pikiran ruwet, kan berkuadrat-kuadrat dadiné kéweh idupé, Ngut. Péh, jeg tambah bijak ja rasan icang Nyoman jani, Man. Sakéwala, amonto liun anaké ka pura mabakti, Nyoman adi seleg ngecelin siap. Nyoman sing ka pura. Terus terang, Ngut, da cai tersinggung nah, Ngut, nah. Waké anak ngomong sejujurné né. Waké anak suba bosan uli pidan ngepung tempat suci untuk sembahyang, Ngut. Ya. Dadi sembahyang duén Nyoman bisa bosan, Man? Kan manusa adané to, Ngut, pasti gén ya bisa bosan. Kan bosan itu koné penyakit manusa ané paling rumrah, hé. Maksud Nyomané? Ya, bisa bosan kéné lah, bisa bosan kéto lah. Kan gumi linggah ajak liu to, Ngut. Dong sajan kéto, Man. Sakéwala yan dadi pangidih icangé, Man, nah. Da Nyoman bosan untuk idup dén, Man, diolas, Man. Bosan untuk idup petan cainé. Man né, dadi sembahyang duén Nyoman bisa bosan, apa ngranang? Coba ja cai pikirin, Ngut. Uli nu cenik, uli waké nu mara inget dadi jelema, jeg suba terus waké ajahanga mabakti tekén ramané. Jani waké suba tua, tur kanti suba makiré ngelah mantu. Oh. Nu masih waké terus mabakti. Asané suba telah pura-purané bakat tangkilan bakat baktinin. Sakéwala yan cara anaké malajah di sekolahan, Man? Waké marasa sing tamat-tamat né, Ngut. Ya. Tamat kénkén maksud Nyomané, Man? Dadi jeg uyang-uyangan polon ican ingan, Man. Da ja cai, Ngut, waké padidi marasa met sirahé mikirin. Yén anaké masuk masekolah, kan ada tujuané. Tujuané jelas, apang ia bisa. Man? Tur yan suba ia tamat, maan ijazah. Beneh. Ijazah ento lantas dadi anggon ngalih gaé, tur maan pipis. Man? Tur iraga uli cenik mabakti sing rérén-rérénan. Kanti suba tua kéné, nu masih waké mabakti, kan beneh waké bosen. Bosen ento? Ulian sing ada hasil apa tepuk waké? Ulian waké seleg mabakti, seleg sembahyang. Ya. Terus terang nyén, Ngut, nah, da cai tersinggung nyén, Ngut, diolas. Soalné né masalah sensitif nyén né, masalah keyakinan soalné né. Jani kan liu anaké makerah tur magonggang, tur kanti bisa demo berjilid-jilid ulian masalah keyakinan. Aing, Man, icang tersinggung sing, Man. Icang ngudiang tersinggung? Tuhan gén sing tersinggung pa, Man. Yan waké itung-itung té, Ngut, uli cenik kanti tua moni. Man? Kudang doa permintaan kadén suba waké sampaikan kén Tuhané. Jeg samilang sembahyang, suba masih waké sampaikan doa-doa permintaan itu kén Tuhané. Yan doa-doa wakéné téh umpama terus tulis di buku situ. Oh. Mirip ada nang limang lemari penuh, jeg jelas suba bak lemari itu misi buku-buku doa-doa permintaan ci. Sakéwala, Ngut. Man? Kenyataanné jauh panggang daripada api. Nu masih idup wakéné tileh kekéné. Idup kéweh, tur berantakan, lén utang masih liu makacakan. Ya, saja asang cang to, Man. Doa pang nyak segar ja suba masih waké sampaikan kén Tuhané. Jeg masih waké bagelem kén Tuhané. Apa doa awaké to tak didengar oleh Tuhan to, Ngut? Atau apa doa awaké to kurang kenceng asané to, Ngut? Pah, yén masalah ento ja takon Nyoman kén icang, Man. Diolas sorry masih cang, Man, sorry. Terus terang masih icang kén Nyoman, Man. Da Nyoman tersinggung ya nah, Man, ah. Ai, awaké tersinggung, sing ngudiang tersinggung. Oh, sementara siap kurungané bareng ningehang duén sing tersinggung, Pio. Terus terang, icang sing ngerti masih, Man. Raman icang pidan, terus koné masih suba berdoa apang ya umurné panjang. Misi memantra dirgahayu, dirgayusa, sing rérén-rérénan. Man? Tapi kenyataanné, jeg mati muda masih ya, Man. Ya. Sabilang sembahyang, suba masih cang doakan apang nyak ya waras segar ogar-ogar, tur mawat-kawat mabalung besi. Mai. Tapi tidak terpenuh masih permintaan icang to kén Tuhan to, Man. To suba kan sing salah awaké merasa gagal sembahyang to, Ngut. Artinya antara doa yang iraga panjatkan, sain tekén hasil yang iraga dapat, asané sing nyak seimbang. Da ja raga nagih apang maan bati, kadi rasa seimbang duén suba sing nyak to. Péh sajan to, Man. Icang masekolah duén pidan, Man, pelajaran ekonomi, Man. Berarti prinsip ekonominé sing nyak majalan to, Man. Yén iraga kerja sama ajak Tuhan. Prinsip éngkén maksud cainé to? Dengan pengeluaran yang sekecil-kecilnya untuk mendapatkan hasil yang sebesar-besarnya. Oh, berarti Tuhan to sing ngerti kén prinsip ekonomi, ya, Ngut, oh. Asané kéto, Man. To suba, Ngut, waké jeg merasa nyesel. Nyesel kéngkén buiné, Man? Nyesel, to ngudiang waké ajahanga mabakti tekén reramané uli cenik. To sesel waké pang sanget, Ngut. Maksudné? Iya, ané ngajahang waké mabakti uli cenik, ané tawang waké. Man? Kenyataanné idup ia duén pidan masih kéweh tur berantakan. Dadi ia buin ngajahin kegagalan yang sama ngajak iraga. Tapi, Man, Engkén? Dangin umah icang to, Man, jeg bengong icang nolih, Man. Bengong engkén maksud ci to? To ngudiang idup cainé jeg pragat bengong nolih timpal duén? Kéweh awaké padidi naké kenehang jani? Kan beneh masih cai berag kéné, ulian telah energin cainé anggon ci bengongin timpal. Sing, maksud icang bengong kéto sing, Man. Bengong engkén? Dadi jeg doa-doa ia to jeg terus terkabul ja, Man. Jeg cara Sang Hyang Widi asané idup ia semeton, Man. Di keluargané ia jeg rukun, ngajak somah, ngajak pianak, tur marerama jeg adungsan. Misi pakedék pakenyung. Jeg rejekin iané lancar, cara yéh pancoran deres-deres das mengalir. Apa Tuhan to pilih kasih tekén iraga teton, Man? Nah, to suba bakat kenehang waké pang sanget teton, Ngut. Makané waké cara anak ngambek asané untuk mabakti. Wiréh sing ada hasil apa tepuk waké ulian waké seleg mabakti uli pidan. Yan patuh téh cara presiden atau gubernur atau apa tah Tuhan to. Hah? Jeg pasti suba waké ngaé acara unjuk rasa untuk menggugat Tuhan. Mih, asané jeg rugi masih, Man, yén iraga ngaé acara unjuk rasa kén Tuhan, Man. Dadi rugi raosan ci? Tuhan sinah suba sing bakal ngemang jawaban apa. Da ja bakal ngemang jawaban, menampakkan diri duén Tuhan suba sing bani, Man. Ulian keselek tur lek Tuhané. Wiréh sing ngidang mirip masih Tuhan ngemang penjelasan apa kén iraga. Jeg kedék masih waké ban kén awak, oh. Adi kéto? Jeg uli cenik iraga sing nyadar nyemak gaé memocol kéné. Memocol engkén maksud Mané? Memocol berdoa, kéwala tetep masih raga sing ada hasil apa. Oh, mana? Yan keneh-kenehan icang téh masih, Man. Apa kenehan ci, Ngut? Anak daerah sing wikan-wikan, dueg-dueg, ané nawang tutur agama, Man. Makejang nyambatang. Apa orahé? Tuhan to koné maha sakti, maha kuasa, maha pemurah, maha adil, maha pengasih lan penyayang, tur maha-mahané lénan. Man? Yan sajané Tuhan to maha adil, maha pemurah, maha pengasih lan penyayang, Man. Man? Yan pikir-pikir icang belog, Man. Engkén? Benehné sing baang ada manusa ané miskin, ané gelem, tur ané sengsara di gumi, Man. Pasti jeg makejang manusa to seharusné idupné makmur, bahagia, sejahtera, dan sentosa, ulian sifat-sifat maha-maha Tuhan ento. Nah, cai suba jani bareng mikirin to, Ngut. Da waké duén ba mikirin to. Polon waké suba stres mikirin. Oh. Kan beneh masih waké merasa protés kén Tuhané. Ulian doa waké tak pernah dikabulkan. Yan takon lantas kén anaké ané dueg-dueg, ané wikan-wikan. Orahanga suba pakéweh iragané to ujian dari Tuhan atau cobaan yang diberikan oleh Tuhan atau nasib lah. Cara satuan cainé mara, yan sajan Tuhan to Maha Pengasih, tur Maha Penyayang, to ngudiang iraga terus anggona percobaan. Memang Tuhan to mula demen ngaé percobaan. Yé, pekak dalang. Béh, semengan suba sanggut ajak Eblong asik ngecelin siap. Jani kan rainan gumi adané, anu, sing ka pura. Anu, suba met masa sembahyang, Kak. Uli pidan suba liu pesan permintaan ané bakat waké sambetin kén Tuhané. Masih idup waké nu tileh kéné. Asan Tuhan sing ada respon ajak waké, Kak. Saja to, Kak Dalang, yén kena-kena né cang jawat iraga ka pura, jawat tusing. Jeg pada duén rasang icang ka idup né cang, Kak. Sing ada perubahan apa? Dadi pekak kedék. Ningakin pesaut cai ajak dadua, pekak makita kedék. Memangné ada lucu, Kak? Kan beneh saja kéto. Dong sabilang benung bakti ke tempat suci, benung mengajukan permintaan kén Tuhané. Uli cenik kéto, Kak. Kan mula kéto, adan duén suba iraga berdoa. Suba ja berdoa, men apa duén tunas beneh kén Tuhané. Apa men, Kak? Kan mula biasa. Nunas apang seger, nunas apang sugih, apang idup sehat sejahtera bahagia. Kan mula aji monto duén, Kak. Hah? Heeh. Dong uli cenik ngorang kéto duén. Sing wadé-wadé. Makané cang ajak Eblong sing ke tempat suci mabakti. Nak ulian suba wadé pesan to, Kak. Sing maksud pekak nunas kéné, nunas kéto kén Tuhan beneh sing wadé-wadé. Orang suba wadé, Kak. Wadé tur misi ngilu. Makané sing bareng ke pura mabakti. Dadi mara beneh ngorang wadé. Maksud pekaké? Wéh, pekak ento nak uli cenik suba wadé nunas kéné nunas kéto ring Ida Sang Hyang Widi. Suba ya pekak patuh wadé, dadi tepuk waké pekak jeg rajin ja mabakti ka pura. Kéné to sangut kéto masih Eblong. Pekak ka pura ento dalam rangka nunas kéné nunas kéto sing, mohon kéné mohon kéto sing. Men apa tunas pekak ring Ida Sang Hyang Widi? Orang suba pekak sing ada nunas apa-apa mabakti ka pura. Nénén malu, Kak. Men yan pekak mabakti ka pura, apa duén orang pekak kén Tuhan saat mabakti? Pekak ka pura ento, ulian pekak dot bakti, sujud syukur ring Ida Sang Hyang Widi, sangkaning pepineh pekak ané tulus ikhlas. Ada sing pamrih apa? Apang tusing nyén iraga selag mabakti ulian iraga dot ngalih bakti. Maksud pekaké, dadi icang sing ngerti, Kak. Adané duén iraga sembahyang. Apa sembahyang ento? Men apa sembahyang ento, Kak? Sembahyang ento wit katané sembah ngajak yang. Sembah ento mbah. Mbah ento maarti jalan. Jalan, Kak. Jalan. Yén ada anak ngorang, yéh membah, artiné yéh majalan. Né mamahan ka pondok, to artiné né jalan menuju ke pondok. Mbah to artiné jalan pang beneh nawang. Men yangé? Yang to maarti Tuhan utawi Widi né iraga sembah. Dadiné sembahyang to mateges jalan menuju Tuhan. Sembahyang to masih maarti menghormat atau hormat. Ada masih anak ngorang ngaturang bakti, ngaturné to maarti mempersembahkan atau memberi. Baktiné to maarti tunduk dan hormat sebagai tanda setia. Anak ané nglaksanang bakti ento madan bakta. Bakta bakti ka pura ada bakta. Apa bakta? Ané bakta pepineh ané suci nirnirmala, tulus ikhlas tanpa mrih. Segedé-gedé beneh maturan ka pura, sakéwala yén ulian pepineh pamrih, ento tusing koné madan yadnya. Ané madan yadnya apa, Kak? Pengorbanan ané dasaré tulus ikhlas tanpa mrih. Yan suba misi pamrih, jelas tusing madan yadnya. Oh, kéto, Kak. Dadiné Eblong ento masih sangut yan iraga mabakti ka pura, sembahyang ka pura atau ke tempat-tempat suci, ento pinaka sarana utawi jalan iraga untuk menuju beliau. Hyang Widi. Pinaka anggon bukti satia baktiné iraga ring linggih Ida. Hyang Widi. Saat mabakti apa orahang? Men apa iraga sampiang, Kak? Puja lan puji, memuja lan memuji, memuja memuji kemahabesaran beliau. Sing ja cara beneh jeg sibuk melepuk mesepuk nyambatin permohonan segala macam. Loh, kan berdoa adané, Kak. Kan dadi raga berdoa. Kan dadi raga memohon atau berharap. Oh, Kak. Dadi dong, dadi. Ngudiang sing dadi? Kan sing ada hukum yang dilanggar kalau kita berdoa. Sakéwala ingetang, adané dogén suba berdoa. Doa to kan bisa terkabul, bisa sing. Mara misi lamun doa benané orang bena suba doa to didengar oleh Tuhan. Tuhan Maha Pengasih lah, Tuhan Maha Penyayang lah. Sakéwala yan tusing terkabul, bah, jeg pragat suba sibuk bungut benyané menghujat, mengumpat, tur memfitnah Tuhan. Ingetang, ingetang pesen pekaké, hati-hati bena dalam berucap. Tidak sedikit orang hancur karena cakapnya. Ingat, mulutmu harimaumu. Rahajeng semeton, terima kasih karena semeton telah bersedia menonton video kami. Mungkin di antara semeton masih ada terganjal pertanyaan-pertanyaan di dalam hati. Katanya Tuhan itu Maha Pengasih, Maha Penyayang, dan Maha Pemurah lagi. Tetapi mengapa tidak setiap doa permohonan umat dikabulkan oleh Tuhan? Apakah Tuhan itu tidak sayang kepada ciptaannya? Untuk mendapatkan jawaban itu, silahkan nantikan jawabannya di tayangan video Céng Belong seri 78 dengan judul Pemberian yang Menyengsarakan. Atau mungkin di antara semeton ada yang sudah paham jawabannya. Kalau ada waktu, mohon ditulis di kolom komentar agar bisa titiang jadikan referensi untuk memperkaya kandungan bobot pertunjukan di seri tersebut. Rahayu.